neart putaidh a bhith. Uill, faodaidh sinn tionndadh airson ùine ghoirid gu briathran Iosua sa chaibideil a leugh sinn, agus gu sònraichte bhon an t-seachdamh earrainn an sin a chum, litir a chum eaglais ann am Philadelphia. Mar sin sìos gun an 13mh earrainn far a bheil againn iomradh air an teachdaireachd seo a thàinig gu eaglais Philadelphia. Nis, mar a bhios agaibh fhèin, tha seachd eaglaisean an seo, agus tha litir air a thighinn air a chur gu gach eaglais a th' ann an sin air an ainmeachadh anns an dà chaibideil a th' ann an seo de leabhar an Taisbeanaidh. Agus 's e eaglaisean dha-rìribh litireil a bh' anns na h-eaglaisean sin, anns an sgìre sin, anns an àite sin far nach eil na h-eaglaisean sin an-diugh, ach bha iad ann an sin aig aon àm agus bha iad beò ann an àm an Abstoil Eòin, mar choitheanalan, mar eaglaisean leotha fhèin, agus bha an teachdaireachd a bh' ann an seo air a chur thuca anns an suidheachadh sin a bha aca san t-saoghal, 's na nithean ris an robh iad a' coinneachadh. Ach tha sinn cuideachd dhen bheachd gu bheil, seach gu bheil seachd eaglaisean air an ainmeachadh ann an sin, agus sin an àireamh a tha a' riochdachadh iomlànachd gu math tric anns an fhìrinn. Gum faod sinn a ghabhail ris gur e seo iomradh air cùisean a tha air a thoirt mar theachdaireachd dhan an eaglais anns an fharsaingeachd, sìos tro na linntean, 's e sin a' gabhail a-steach mar a tha sinn fhìn a-nochd ann an seo, mar a bhuineas sinn do dh'eaglais Chrìosd, gu bheil an teachdaireachd a th' ann an seo, anns na seachd litrichean a th' ann an seo, a' tighinn thugainne cuideachd a' toirt leotha cuid dha na nithean sin ris am bi an eaglais a' coinneachadh gu deireadh tìm. Agus cuid dha na h-earrail agus dha na bagraidhean agus dha na h-àitheantan agus na geallaidhean a tha ceangailte ris an teachdaireachd, no a bhuineas dhan an teachdaireachd a th' ann an seo, mar a tha sin a' ruighinn oirnn mar eaglais ann an seo an-diugh. Agus tha e gu sònraichte inntinneach mar a tha na litrichean a th' ann an seo a' foillseachadh dhuinn an tinbheas sin agus an àite sin a th' aig Ìosa thairis air na h-uile nithean. Tha an-còmhnaidh a' bheannaichte anns na litrichean an seo gur e esan a tha a' cur na litrichean seo gu eaglais fhèin, gu bheil iadsan fo riaghladh-san, agus gu bheil iad mar sin, eadar gu bheil e a' bruidhinn an seo air beatha, no air bàs, seirbheis, no ath-thogail, no aithreachas, às bith dè na nithean sin a tha gan ainmeachadh an seo, tha e a' dèanamh aithnichte dhaibh gu bheil a h-uile càil a th' ann an sin fo smachd agus fo ùghdarras Chrìosda fhèin. Is mar sin tha e a' toirt dhuinne sealladh gu bheil sin cuideachd a' leantainn sìos tro na linntean, suas chun an latha sa bheil sinn fhìn beò, 's a bhios gu deireadh an t-saoghail. Gur ann dha-rìribh fo cheannardachd-san a tha na h-uile nithean ag obrachadh a-mach ann am fèin-fhiosrachadh a luaidh fhèin air an talamh. Nise, bha Philadelphia an seo na eaglais a bha fìrinneach agus dìleas dhan an Tighearna, ged a tha e a' dèanamh aithnichte cuideachd gu bheil iad fann a thaobh cumhachd agus comas, agus mar sin faodaidh sinn gabhail ris gur ann a dh'ionnsaigh an dì-chomas a th' ann an sin, no dh'ionnsaigh eaglais a tha rudeigin lag a thaobh neart, gur ann a dh'ionnsaigh sin a tha e a' cur an litir a th' ann an seo. Is mar sin, faodaidh sinn gabhail ris sin, nuair a tha sin fìor mar timcheall fhèin, gu bheil na nithean a th' againn air an sgrìobhadh an seo cho freagarrach dhuinn fiù 's chun an latha an-diugh fhèin. 'S tha e an toiseach a' bruidhinn air eaglais a tha fo stiùireadh Chrìosd, chan e a-mhàin gu bheil iad fo thighearnas agus gu bheil iad fo riaghladh Chrìosd, ach 's e stiùireadh gu sònraichte a tha e ag ainmeachadh an seo mu thimcheall an inbhe sin a th' aig Ìosa fos an ceann. Agus mar a tha stiùireadh an sin, chì sinn gu bheil e a' gabhail a-steach gu sònraichte gu bheil iuchair aigesan gu bhith a' fosgladh agus a' dùnadh dha eaglais fhèin. Agus sin an rud a tha air ainmeachadh, gu bheil iadsan mar eaglais cuideachd an sàs ann an seirbheis a' Chrìosd a th' ann an sin, agus faodaidh tu chantainn cuideachd gu bheil e a' foillseachadh gu bheil iad air an uidheamachadh leis-san airson seirbheis shònraichte a dhèanamh dha anns an t-saoghal. Tha iad a-rithist an toiseach fo stiùireadh Chrìosd, agus seall mar a tha an Crìosd sin an toiseach air ainmeachadh, no ga ainmeachadh fhèin. Na nithean seo a tha an Tì Naomh ag ràdh, an Tì Fìor. An Tì Naomh agus an Tì Fìor. Tha e a' tòiseachadh leis a sin, Gus am bi e aithnichte dhaibh gu bheil a h-uile nì a tha dol a dh'ainmeachadh dhaibh às dèidh seo, gu bheil iad ceangailte ri naomhachd a' chuspair seo fhèin agus ri fìrinneachd a' chuspair seo fhèin. Tha e ag ràdh seo riutha mar an tì a tha fìor. 'S ann a-mach à fìrinneachd Chrìosda fhèin a tha na nithean luachmhora a th' ann an seo, is cudromach a th' ann an seo, a' sruthadh. Agus mar sin faodaidh iad gabhail ris a h-uile càil a tha air ainmeachadh no air sgrìobhadh anns an litir a th' ann an seo, mar a fhuair Eòin àithne an nì a bh' ann an seo a sgrìobhadh chun an eaglais seo, faodaidh iad a chantainn gu cinnteach, 's gabhail ris gu cinnteach, nach eil càil mu thimcheall na nithean seo a thaobh breug, no a thaobh nì sam bith a bheir iad a thaobh dhan a' pheacadh no air claonadh sam bith. Tha na nithean a th' ann an seo a' sruthadh bho fhìrinneachd, bho fhìreantachd, bho naomhachd Chrìosd. Nise, faodaidh sinn sin a chur ris an fhìrinn gu lèir. 'S e aon de na h-adhbharan a dh'fhaodadh sinn gabhail ris an fhacal a th' ann an seo na iomlánachd, gum faod thu a bhith a' cur muinighin às na tha e ag ràdh, agus a bhith a' gabhail ris gu bheil e fìrinneach, 's gu bheil e ceart, gu bheil e a' sruthadh thugainn, 's gu bheil e a' tighinn a-mach à fìrinneachd Chrìosda fhèin. Mar as e facal Dhè a th' ann, tha am facal a' gabhail air, mar a shaoileadh tu, cuid de na nithean sin a bhuineas do Dhia fhèin, a thaobh na feartan agus na nithean sin a tha fìor mu thimcheall. Seach gu bheil esan naomh, tha a fhacal naomh. Seach gu bheil esan fìrinneach, tha a fhacal fìrinneach. A h-uile càil a th' ann an sin tha e a' leantainn a-steach air fhacal. Sin a' chiad rud a-rèist mar a tha e ga ainmeachadh fhèin ann an sin. An tì naomh, an tì a tha fìor. Agus anns an dàrna àite tha e ag ràdh an tì aig a bheil iuchair Dhaibhidh. An tì a dh'fhosglas agus nach dùin neach air bith, 's a dhùineas agus chan fhosgail neach air bith. Is e carson a tha e ag ràdh an sin iuchair Dhaibhidh, dè tha e a' ciallachadh le iuchair Dhaibhidh? Uill, feumaidh tu a dhol an toiseach gu bhith beachdachadh air mar a tha iuchair, nuair a bheir thu iuchair do dhuine, seall, tha cuid de na fir a th' ann an seo fhèin, tha iuchair aca airson gum bi iad a' gleidheadh inbhe anns na h-eaglais bho sheachdain gu seachdain. Is ma bheir thu iuchair do dhuine, gu h-àraid iuchair safe no iuchair àite glèidhidh, tha thu a' cur muinighin às an duine sin, agus tha, seach gu bheil thu a' toirt iuchair dha, 's e rud a tha, tha e a' faicinn, a tha a' toirt dha dearbhadh gu bheil ùghdarras aige an iuchair a th' ann an sin a chleachdadh mar dhuine, as urrainn dhut, mar neach a tha ann fhèin fìrinneach agus a bhios ceart mu thimcheall cùisean, agus aig, mar sin aig a bheil ùghdarras an nì a th' ann an sin fhosgladh no dhùnadh. Dìreach airson sin a leantainn a-mach ann an seo fhèin. Tha còrr deacon sa choitheanal seo, no ann an coitheanal sam bith, tha iad a' taghadh agus a' leigeil uallach air neach airson iuchraichean a bhith aca, airson an togalaich fhèin, no airson safe no càil dhen t-seòrsa sin. Is faodaidh iad a chantainn seach gu bheil sin air a thoirt dhaibh, gu bheil ùghdarras dha-rìribh aca bhith a' cleachdadh na h-iuchraichean a th' ann an sin. Agus tha muinighin ga chur às an fheadhainn sin gu bheil iad dha-rìribh fon, gu bheil dha-rìribh an ùghdarras sin aca. Agus 's e sin a th' aig an neach a th' ann an seo. Ach 's ann air bhog as, às an teagh as àirde, an Crìosd a th' ann an seo, an ceannard a th' ann an seo, an rìgh a th' ann an seo, tha ùghdarras aigesan a bhith a' cleachdadh an iuchair a th' ann an seo, gu bhith fosgladh 's gu bhith dùnadh. Agus mar sin faodaidh tu a dhol fo, seall na ceumannan seo a dh'fhaodas tu a ghabhail 's dòcha, tòiseachadh aig deireadh soisgeul Mhata, nuair a dh'fhoillsich e dha na deisciobail, thugadh dhòmhsa gach cumhachd air nèamh agus air talamh. Uime sin, rachaibh, thigibh, theirigibh agus dèanaibh deisciobail. Ach seo a bha e ag ràdh, thugadh dhòmhsa gach cumhachd. Nis, tha facal cumhachd a' gabhail a-steach ùghdarras. Chan e a-mhàin comas, mar a chanas tu cumhachd, ach ùghdarras cuideachd, authority, as well as power. 'S an uair sin, toirt ceum suas gu litir na h-Ephesianaich, far a bheil thu a' leughadh an sin, gun do rinneadh an cuspair a th' ann an seo, gun do rinneadh e na cheann thairis air na h-uile nithean dha eaglais. Agus air an uair sin, faodaidh tu a dhol gun an 3mh caibideil dhen Eabhraidh, agus ann an sin air a choimeas ri Maois, agus air a thoirt seachad ann an sin mar neach a tha os cionn Mhaois. Bha Maois na sheirbheiseach ann an taigh Dhè, ach an neach seo, tha e thairis air taigh Dhè. Is mar sin tha e a' toirt barrachd air Maois a bha ga shamhlachadh gu ìre. Agus an Crìosd sin, a-rèist aig a bheil an t-ùghdarras a th' ann an sin, sin an neach a tha far comhair, 's tha ise ag ràdh, tha agamsa iuchair Dhaibhidh. An tì aig a bheil iuchair Dhaibhidh. Bidh sibh cuimhneachadh gu bheil, tha, mar a thuirt Niall, air ais mar a bha dùil ri breith Chrìosda, dhan Mac Dhè, dhan t-saoghal, anns a' chiad litir, a' chiad caibideil de Shoisgeul Lùcas, tha cuimhne agaibh an sin, mar a chaidh ainmeachadh ann an sin. Bidh e mòr agus goirear Mac an Tì as ro-àrdaidhe, agus bheir an Tighearna dha rìgh-chathair athar fhèin Dhaibhidh. Bheir iad dha rìgh-chathair Dhaibhidh. 'S e mac Dhaibhidh a bh' ann bho shealladh 's gun robh e a' coileanadh na geallaidhean sin a chaidh a thoirt do Dhaibhidh, 's a' coileanadh an nì a bha Daibhidh a' samhlachadh mar rìgh os cionn adhbhar Dhè air an talamh. Ach an neach seo a' toirt barrachd air sin, agus tha ise iuchair Dhaibhidh aigesan. Iuchair na h-ùghdarrais, iuchair às a bheil e, mar a tha e ag ràdh an seo fhèin, an tì a dh'fhosglas agus cha dùin neach air bith, 's a dhùineas agus chan fhosgail neach air bith. Nach eil sin fhèin a' nochdadh dhuinn uabhasach misneachail, ged a tha e sòlaimte cuideachd. Tha e ag ràdh rinn an seo, a h-uile càil a tha air fhosgladh dhan an eaglais, chì sinn sin ann am mionaid, an uair a tha e a' bruidhinn air seirbheis a dhèanamh dha. A h-uile nì a tha air fhosgladh dhan an eaglais, seo an iuchair a tha ga fhosgladh, seo an ùghdarras a tha ga fhosgladh, seo an neach a tha a' sìneadh a-mach a làmh mar gum biodh agus a' fosgladh glasan tìm agus glasan ann an rìoghachdan an domhain sìos tro na linntean, mar dhòigh agus gu bheil slighe an sin ga fhosgladh dha luchd 's dha eaglais gu sònraichte gu seirbheis a dhèanamh dha. Agus seo an neach cuideachd a tha a' dùnadh nuair a dh'fheumas e sin dùnadh. Bha neach ann uaireigin, dèidh dha cantainn, agus b' fhuair e gu choreigin air a thighinn dhan an eaglais, tha seo bho chionn fhada. Cuimhnichibh, ars esan, gu bheil an Tighearna a cheart cho comasach eaglaisean a dhùnadh 's a tha e ri fosgladh. Tha iuchair aige gu bhith a' dèanamh an dà chuid, 's tha ùghdarras aige gu bhith a' dèanamh an dà chuid. Ach tha e misneachail dhan an t-sluagh a th' ann an seo, a th' ann am Philadelphia, oir tha iadsan a' coinneachadh ri nithean duilich. Agus tha mòran ga dhèanamh orra airson gu bheil iad a' seasamh còraichean Chrìosd, tha e fìor nar là fhìn mar an ceudna. 'S nuair a shaoileas tusa gu bheil cùisean ann an làmhan an t-saoghail gu bhith dùnadh 's gu bhith fosgladh nithean an aghaidh an eaglais, cuimhnich thusa gur ann ann an làmhan-san a tha na h-iuchraichean, gur ann aigesan a tha an t-ùghdarras. Agus ma bhios Crìosd airson gun dùin e doras air an t-saoghal a bhith ag iarr-leanmhainn na h-eaglais, bidh e dùinte. Ma dh'fhosglas e doras airson gum faigh an soisgeul tuilleadh saorsa a dhol a-mach, fosglaidh e sin. Ach 's ann na làmhan fhèin a tha sin. 'S ann aige fhèin a tha an t-ùghdarras a bhith a' dèanamh sin, agus an gliocas gu bhith a' dèanamh sin. Agus faodaidh tu cuideachd a ràdh, 's e rud misneachail a th' ann, gu sònraichte mar a tha anns a' chiad chaibideil againn an seo, anns an 18mh earrann, agus tha e ga fhoillseachadh an seo do dh'Eòin agus air a thighinn gu bhith a' faicinn an sealladh iongantach a chunnaic e. Is mise an tì a tha beò agus a bha marbh, agus feuch, tha mi beò gu saoghal nan saoghal. Amen. Agus tha iuchraichean Ifrinn agus a' bhàis agamsa. Tha thu a' beachdachadh air bàs mar chuspair nas motha na thu fhèin 's mi fhìn. Cuspair nach urrainn dhutsa a riaghladh thu fhèin. Cuspair ris a bheil thu a' coinneachadh ach ann fhèin tha cumhachd aige thairis ort. 'S chan urrainn dhut cantainn ris a' bhàs nuair a thig e, chan eil mi gad iarraidh. Tha lamh agus thig e aig àm air choreigin eile. Ach 's urrainn dhàsan, oir 's ann na làmhan-san a tha an t-iuchar. Agus 's e tha a' fosgladh agus a' dùnadh cùisean a' bhàis, agamsa tha iuchraichean Ifrinn agus a' bhàis. Sìorraidheachd bheannaichte no sìorraidheachd chaillte, tha iuchraichean aig Crìosd gu bhith a' fosgladh gach cuid. Agus nach math dhuinn a-nochd gu bheil sin fìor, 's tu coimhead a-mach air an t-saoghal, 's gu saoil gu bheil cùisean air a dhol às an rian cho mòr, 's gu bheil cumhachd ann an làmhan dhaoine fhèin dèanamh mar as àill leotha, agus a' stiùireadh an saoghal an dòigh as fheàrr leotha, uill, chan eil idir. Ged a tha cead ga thoirt le Dia cuid dha na nithean a th' ann an sin às a h-uile dèidh a bhith ga obrachadh a-mach ann an obair dhaoine. Seo far a bheil na h-eòchraichean. Seo far a bheil eòchraichean eachdraidh. Seo far a bheil an iuchair a tha a' fosgladh glasan an leabhair a th' ann an seo, mar a tha sinn a' faicinn a-rithist nuair a thèid thu air adhart chun a' chòigeamh caibideil ann an sin agus Eòin a' gabhail nuair nach robh neach ann bha airidh air an leabhar a bh' ann an seo fhosgladh, 's e sin leabhar eachdraidh an t-saoghail, tachartasan an t-saoghail, ann an eachdraidh sìos gu deireadh an t-saoghail. Dh'amhairc mi agus feuch, ars esan, ann am meadhan an rìgh-chathrach agus na ceithir bheathaichean, agus ann am meadhan nan seanairean uan na sheasamh mar gum biodh e air a mharbhadh, aig an robh seachd adhaircean agus seachd sùilean, is e seachd spiorad Dhè a chuireadh a-mach a chum na talmhainn uile, agus thàinig esan, agus ghlac e an leabhar à deas làimh an tì bha na shuidhe air an rìgh-chathair. 'S nuair a ghlac e an leabhar, thuit na ceithir bheathaichean agus na ceithir sheanair fichead sìos an làthair an Uain, agus gach aon dhiubh clàrsaichean agus tùis-shèithean òir làn de nithibh Dè àille, agus sheinn iad òran nuadh ag ràdh, Is airidh thusa air an leabhar a ghlacadh agus a sheulachan fhosgladh, do bhrìgh gun do mharbhadh thu, 's gun do shaor thu sinne do Dhia le d' fhuil fhèin, às gach uile threubh agus theanga agus sluagh agus cinnich. 'S mar sin air adhart, seall, tha thu a' faicinn cò às a thàinig an t-ùghdarras a bh' ann an sin. Uill, chan e a-mhàin cò am pearsa a th' ann an seo, Dia fhèin, ach chaidh e a-steach dhan a' bhàs e fhèin, agus dh'fhosgail e slighe tron a' bhàs dha shluagh, le e fhèin a dhol a-steach air an ceann. 'S dh'èirich e a-mach às a sin. Chleachd e iuchair a' bhàis gu bhith a' dol a-steach dhan a' bhàs. Chleachd e iuchair na h-aiseirigh gu bhith ag èirigh às a' bhàs. Ach am biodh buaidh agad fhèin agus ar samhail-ne thairis air a' bhàs. An tì aig a bheil iuchair Dhaibhidh. An tì a dh'fhosglas agus cha dùin neach air bith, agus a dhùineas agus chan fhosgail neach air bith. 'S nach math dhuinn a-nochd gu bheil fhios againn, 's gu bheil dearbhadh ga thoirt dhuinn, cò tha a' riaghladh thairis air a' chruinne cè. Cò na làmhan anns a bheil an saoghal? Càit a bheil eachdraidh an t-saoghail suidhichte? Càit a bheil do bheatha 's mo bheatha fhìn suidhichte? Mar a tha sinn an seo nar ginealach fhìn. Cò aige a tha an iuchair thairis air cùisean ar beatha? Tha aigesan. Agus tha sin gar misneachadh dha-rìribh, nach eil iad ann an làmhan sam bith eile, 's nach toir neach sam bith na h-iuchraichean a th' ann an seo a-mach às a làmhan-san, oir leanaidh an ùghdarras seo gu bràth, 's an cleachdadh seo gu bràth. 'S far an dùin an Tighearna dorsan nèamh, nuair a bhios an luagh air a dhol dhachaigh còmhla ris, bidh e dùinte tuilleadh. 'S nuair a dhùineas an Tighearna dorsan ifrinn, bidh e dùinte tuilleadh. Cha tig neach a-mach às, 's cha tig neach a-steach a nèamh, ach an fheadhainn sin a tha le trusgalan geala air an glanadh ann am fuil an Uain. Ach 's ann aigesan a tha an iuchair. 'S ann aigesan as còir dha a bhith. 'S ann aigesan a tha airidh oirre, a tha grèim oirre san cleachdadh seo aige. Cuimhnich mi sin a h-uile latha sin beò ach gu sònraichte ann an amannan duilich mar a th' againn fhìn. Nuair a tha mòran de nithean ga chantainn anns an t-saoghal, 's gun idir guth air Ìosa, 's guth air ùghdarras Dhè, 's guth air ùghdarras Chrìosd, ach seo far a bheil thusa agus mise ga fhaicinn, 's far a bheil thu a' faighinn do mhisneachadh. Agus 's e eaglais cuideachd chan e a-mhàin a tha fo stiùbhartachd Chrìosd, agus mar sin an iuchair seo aigesan ga chleachdadh air a son. Tha cuideachd a-nis a' dol air adhart 's ag ràdh, chuir mi romhad doras fosgailte. 'S aithne dhomh d' oibre, feuch chuir mi doras fosgailte romhad, agus chan urrainn neach air bith a dhùnadh. Agus tha e ag ràdh riutha mar sin, seach gu bheil an iuchair a th' ann an seo agamsa a bhith a' fosgladh 's a' dùnadh. Na bithibh idir a' smaoineachadh, tha e ag ràdh riutha ann am Philadelphia, ged a tha sibh beag, ged a tha sibh anfhainn, ged a tha sibh gun mòran chomas, ged a tha mòran ghar cuairteachadh a tha a' dèanamh geur-leanmhainn oirbh, tha mise air fosgladh doras dhuibh. 'S chan eil duine a' dol a dhùnadh an doras a th' ann an sin gus an dùin mise e. Is far a bheil Crìosd a-nochd ann an Steòrnabhagh a' fàgail doras fosgailte againn gu bhith a' dèanamh seirbheis dha, cha dhùin duine an doras a th' ann an sin mura dùin e fhèin e. Nis, chan eil sin a' toirt dhuinn idir a bhith lag ann a bhith dìleas dhàsan, na bhith dìreach beò mar a tha sinn fhìn ag iarraidh a bhith, gun riaghladh idir air ar smuainteachadh 's air ar caitheamh-beatha. 'S ann a tha an taobh eile, ach 's e seo a tha a' toirt dhuinne misneachd. Tha mi air doras fosgailte a chur far comhair. Far a bheil an soisgeul fhathast, far a bheil doras fosgailte ann, gu bhith lìbhrigeadh an t-soisgeil, 's gu bhith fianaiseachadh air taobh an t-soisgeil. Cò dh'fhosgail an doras a th' ann an sin? Dh'fhosgail esan. Agus 's fhada bho chaidh fhosgladh anns a' choimhearsnachd a th' ann an seo. 'S tha e fosgailte fhathast, tha sinn taingeil gu bheil e fosgailte fhathast. Ach chan eil càil a dh'fhios cuin a thèid a dhùnadh. 'S chan eil càil a bh' againn a bhith a' smaoineachadh, seach gun deach fhosgladh, fuirichidh e fosgailte co-dhiù, a dh'aindeoin 's dè nì sinne. Dh'fhosgail esan e, tha e cheart cho comasach a bhith ga dhùnadh, mas èiginn leis sin a dhèanamh. Nise, bha sin cudromach dhan t-sluagh ann am Philadelphia, seach gun robh iad, mar a bha na h-eaglaisean eile a bh' ann an seo, coinneachadh ri mòran de gheur-leanmhainn agus de dhearbhadh 's de ghort agus de dh'àmhghar ann a bhith seasamh còmhla ri Crìosd. Tha cuid de na h-eaglaisean eile, mar a tha fhios agaibh, a bharrachd air aon eile, agus tha cronachadh ga dhèanamh orra leis an neach a th' ann an seo le Crìosd. Chan eil ann am Philadelphia, ged a tha iad beag, 's ged a tha iad anfhaing, 's ged a tha iad meanbh, tha iad dìleas. Tha iad fìrinneach dhàsan. 'S tha e ag ràdh riutha, ma dh'fhosglas mise an doras, ma chumas mi fosgailte e, chan urrainn dha na cumhachdan sin a tha timcheall oirbh a dhùnadh. Mairidh e fosgailte gus an dùin mise e. Agus sin mar a tha againn fhìn, a chàirdean. Tha doras fosgailte dhuinn fhìn a-nochd. Mar a thuirt e a-rithist ri, a' cuimhneachadh a-rithist mar a chrìochnaich an t-Abstol Pòl a' chiad litir chun na Corintianaich, anns an 16mh caibideil ann an sin, mar a bha e a' crìochnachadh le bhith ag ràdh riutha 's a' foillseachadh dhaibh anns an ochdamh earrainn. Fanaidh mi ann an Ephesus gun a' choimhchís, oir dh'fhosgladh doras mòr agus èifeachdach dhòmhsa, agus tha mòran eascartan ann. Nach eil sin iongantach? Dh'fhosgladh doras mòr agus èifeachdach dhòmhsa. Tha e a' dol a dh'fhaicinn an seo seach gun fhosgail Ìosa slighe no doras dha gu tuilleadh seirbheis a dhèanamh, ach tha e a' cur na chuimhne cuideachd gu bheil mòran eascartan ann. Mòran ann a bhios a' seasamh na aghaidh, ach tha an doras fosgailte. 'S cha dhùin na h-eascartan e, mura dùin esan e fhèin e. Is cuimhnichidh mi sin cuideachd anns a' ghinealach air a thàinig oirnn. Uill, ged a tha iad beag agus anfhaing, cuideachd ag ràdh riutha an seo, ged a tha beagan, ged nach eil aca ach beagan de chumhachd, gidheadh, chan eil sin idir a' cur bacadh air Ìosa a bhith fos an ceann a bhith gan cleachdadh airson gum bi e a' dèanamh ainm dha fhèin. Agus sin as coireach gu bheil e ag ràdh riutha an seo, 's aithne dhomh d' oibre, feuch, chuir mi doras fosgailte romhad, chan urrainn neach air bith a dhùnadh, oir tha neart beag agad, agus ghlèidh thu m' fhacal, 's cha do dh'àicheadh thu m' ainm. Feuch, bheir mi orrasan do shionagog Shàtain, tha ag ràdh gur Iùdhaich iad fhèin 's nach eadh, ach tha a' dèanamh brèige, feuch, bheir mi orrasan fhèin, gus an dèan iad adhradh aig do chasan, agus gum bi fios aca gun do ghràdhaich mise. Chionn gun do ghlèidh thu facal m' aoidein-sa, glèidhidh mise thusa mar an ceudna o uair a bhuairidh. Ag ràdh riutha, bha sibh dìleas ann a bhith a' gleidheadh m' fhacal, 's ged a tha sibh beag agus anfhaing, cha do dh'àicheadhaibhse mise. Agus seach nach do rinn sibh sin, glèidhidh mise sibhse ann an àm a bhuairidh. Ach seall, tha e ag ràdh riutha gum bi an fheadhainn seo, tha e gan sàrachadh, tha e gan ainmeachadh le cainnt uabhasach làidir. Sionagog Shàtain. A-nis, bha iad seo gan ainmeachadh fhèin mar Iùdhaich, agus 's iongantach mar a rinn Iùdhaich bhon taobh, mar a bha iad nan Iùdhaich air bhonn nàdarrach. Ach co-dhiù bha iad gan sàrachadh-san, 's bha iad gan suidheachadh fhèin, gan seasamh mar gur iad dha-rìribh na fìor Iùdhaich agus na creidmhich. Ach ars esan, chan e, tha iad a' dèanamh brèige. Feuch, bheir mise orra gun tig iad, gun dèan iad adhradh, no gun dèan, 's e facal sleuchdadh a th' ann, aig do chasan. Dh'fhaodadh e bhith a' ciallachadh adhradh, ach tha e a' ciallachadh sleuchdadh gu sònraichte. Chan eil e a' dèanamh aithne an seo idir cionnas a tha sin a' dol a ghabhail àite. A bheil e a' ciallachadh an seo gum bi iad air an iompachadh, 's gun tig iad mar sin gu bhith sleuchdadh an seo còmhla ri muinntir Philadelphia a tha san eaglais, no a bheil e a' ciallachadh gun tig iad agus gum bi buaidh air choreigin ga thoirt dhan an fheadhainn seo ann am Philadelphia thairis air an nàimhdean air mhodh sònraichte? Chan eil e a' dèanamh aithnichte sin, ach tha e a' dèanamh aithnichte seo, gu bheil a' bhuaidh gu bhith leothasan faighinn co-dhiù, 's ge bith dè tha an nàimhdean a' cleachdadh 's ag ràdh mun timcheall, seo rud a tha dol a thachairt, bheir mi orra gun tig iad, 's gun dèan iad adhradh aig do chasan, 's gum bi fios aca gun do ghràdhaich mise thu. Agus saoilidh mi leis sin gu bheil e a' gabhail a-steach gur e iompachadh gu sònraichte a tha air a chiallachadh an seo. Thig iad agus nì iad adhradh aig do chasan-sa, agus bidh iad cuideachd, bidh fios aca gun do ghràdhaich mise thu. Uill, cionnas a tha saoghal a tha a-muigh an sin a' dol a ghabhail ris gun ghràdhaich Dia ar samhail fhèin an seo a-nochd? Uill, tha, gun tig iad fhèin fon an aon inntinn 's fon an aon bheachd. Gun tig iad fhèin gu bhith a' tuigsinn gu bheil e gu dearbh fìor, mar a tha an fhìrinn ag ainmeachadh, gu bheil Dia air an luadh a ghràdhachadh. Agus gu bheil gràdh aca dhan an fheadhainn seo air a bheil iad a-nis a' dèanamh tàir, ach nuair a thig iad gu bhith air an iompachadh, tha an tuigse air atharrachadh, tha e air a thionndadh air ais, no ged a tha thu a' cantainn air a chur ceart. Tha iad a' gabhail ris a-nis gu bheil seo fìor mu thimcheall sluagh an Tighearna. Tha sin cuideachd a' toirt misneachd dhuinn fhìn. Mar a tha Dia a' cleachdadh a shoisgeul, 's mar a tha sinn ag ùrnaigh gum bi e ga chleachdadh fhathast, gum bi creutairean timcheall oirnn air an iompachadh, gun tig iad gu bhith sleuchdadh 's gu bhith a' lùbadh an glùin dhan a' chuspair a th' ann an seo, dhan a' Chrìosd a th' ann an seo, dhan an Rìgh a th' ann an seo. Agus gum bi iad a' tighinn gu bhith a' gabhail ris an teachdaireachd a tha sinn ag obrachadh a chumail fa chomhair, ach am bi iad a' tuigse gu dearbh gun do ghràdhaich esan sinn. Is mar sin tha e ag ràdh riutha, chionn gun do ghlèidh thu facal m' aoidein, glèidhidh mise thusa mar an ceudna, o uair a' bhuairidh a thig air an t-saoghal uile, a dhearbhadh na muinntir sin a tha nan còmhnaidh air an talamh. Feuch, tha mi a' teachd gu grad, dèan grèim daingeann air na bheil agad, chum nach glac neach air bith do chrùn. 'S e, tha mi ri latha bhreitheanais gu sònraichte a th' aige anns an amharc an sin. Mar a abrainn an sin, an nì a tha dol a thighinn air an saoghal uile. Uair a' bhuairidh a thig, no uair an deuchainn a thig air an saoghal uile, am breitheanas seo, a dhearbhadh na muinntir sin a tha nan còmhnaidh air an talamh. 'S tha e ag ràdh, feuch, tha mi a' tighinn gu grad. Tha uair aig Dia, seall, a liuthad seòrsa rud a tha air a chantainn san latha sa bheil sinne beò, co-cheangailte ri deireadh an t-saoghail, co-cheangailte ri blàthachadh na cruinne, 's a h-uile càil air a ghabhail a-steach an sin, mar a tha na scientists ag ràdh. A-nis, chan eil mise idir ag ràdh nach eil fìrinn anns na rudan a th' ann an sin. 'S chan eil mi ag ràdh idir nach eil nithean, mar a tha iad ag ràdh gu ìre co-dhiù, gu bheil an cruinne cè gu lèir, gu bheil an talamh, gu bheil e a' blàthachadh ìre bheag co-dhiù, thairis air na bliadhnaichean a chaidh seachad. Ach, ge bith dè mar a bhios sin, chan e sin a tha dol a thoirt deireadh dhan t-saoghal. Chan e sin a tha dol a thoirt an saoghal gu deireadh, gu crìch, ach 's e seo. Teachd an neach seo, a tha os cionn a h-uile nithean, nuair a thig latha seo, às am bi an saoghal gu lèir air a dhearbhadh, a' dearbhadh na muinntir sin a tha nan còmhnaidh air an talamh. Agus bidh an talamh gu lèir agus na tha còmhnaidh ann a' tighinn fo bhreitheanas Chrìosda air an latha sin. Agus tha e a' cur nan cuimhne an seo, feuch, tha mi a' teachd gu grad. Dèan grèim daingeann air na bheil agad, chum nach glac neach air bith do chrùn. Uill, tha e cinnteach fo aon chealgadh, an fheadhainn sin a tha tèarainte ann an Crìosd, tha iad tèarainte gu bràth, ach chan eil duine a' dol a ghlacadh an crùn a bhuineas dhaibh 's a thug e fhèin dhaibh, 's a tha a' feitheamh orrasan. Ach tha an fhìrinn an-còmhnaidh a' moladh dhuinn gum feum sinne a bhith a' dèanamh feum de làmh-chothrom ged a bhiodh sinn cho cinnteach 's as urrainn dhuinn às ar slàinte. Tha obair ann a dh'fheumas sinn fhathast a dhèanamh a chum 's gum bi grèim daingeann againn air na tha againn, air na fhuair sinn de bheannachadh, air na fhuair sinn bhon an Tighearna gu ruige seo. Agus fios againn gu bheil a' feuchainn a th' ann an seo a' tighinn, 's gum feum an t-òr fìor ghlan sin a bhith againn, airson a bhith a' seasamh anns an latha sin. Uill, seall mar a tha e a' crìochnachadh, mar a tha e leis a h-uile litir a th' ann an seo le geallaidhean sònraichte. An tì a bheir buaidh, bheir mi na phost, nì mi na phost ann an teampall mo Dhè. No na charragh ann an teampall mo Dhè. Agus cha tèid e nas motha a-mach às, agus sgrìobhaidh mi ainm mo Dhè air, agus ainm cathrach mo Dhè. Is e Ierusalem nuadh, a thig a-nuas o nèamh o mo Dhia, agus sgrìobhaidh mi ainm nuadh, m' ainm nuadh fhèin air. Uill, 's e an Ierusalem nuadh, Ierusalem nèamhaidh, ainm a' bhaile a th' ann an seo. Baile Ierusalem nèamhaidh, mar a th' againn aig deireadh litir a th' ann, deireadh leabhar a th' ann an seo fhèin. Agus 's e a th' againn an seo gu sònraichte, tha e ag ainmeachadh cò leis a tha am baile a th' ann an sin. Cò leis a tha an Ierusalem nèamhaidh a th' ann an seo. Chan idir cò bhios ga àiteachadh, cò tha a' tighinn ann mar mhuinntir a bhios ga àiteachadh, agus a tha na luchd-baile, na citizens dhan a' bhaile a th' ann an sin. 'S e a' cheist gu sònraichte ann an seo, cò leis a tha am baile? Uill, chan ann leothasan, ged a bhios iad ga àiteachadh, 's ann a tha e leis-san. 'S e a bhaile fhèin a th' ann. Agus 's e fhèin a chruthaich e dhaibh. Agus 's e a dh'ullaich e dhaibh. Agus 's ann a-rithist air tèarainteachd a tha seo, a tha seo a' labhairt. Tèarainteachd sluagh an Tighearna. Nuair a bhios iad ag àiteachadh an Ierusalem nèamhaidh, agus am baile sin leis fhèin, seach gur ann leis fhèin a tha, 's e fhèin a tha a' coimhead às a dhèidh. Agus 's e fhèin a' fosgladh an doras aige. Agus an fheadhainn sin ga bheil e ga fhosgladh, thèid iad a-steach 's fuirichidh iad a-staigh. 'S chan fhaigh neach eile a-steach gu bhith a' dèanamh tàir orra tuilleadh. 'S bidh iad ann fad na bitheantachd. Còmhla ris fhèin, dìreach, faodaidh sinn crìochnachadh a bhith a' leughadh na briathran a th' againn anns an aona caibideil thar fhichead, chiad chaibideil, a' chiad earrainn, san dàrna h-earrainn agus an deicheamh earrainn cuideachd. Thugadh, tha, an aona earrainn, an aona caibideil thar fhichead. Agus chunnaic mi nèamh nuadh agus talamh nuadh, oir chaidh an chiad nèamh agus an chiad talamh thairis, 's cha robh fairge ann nas mò. Agus chunnaic mise am beòthainn, am baile naomh Ierusalem nuadh, a' teachd a-nuas o Dhia à nèamh, air ullachadh mar bhean-bainnse air a sgeadachadh fa chomhair a fir. Agus chuala mi guth mòr à nèamh ag ràdh, Feuch, tha pàillean Dhè maille ri daoinibh, agus nì esan còmhnaidh maille riutha, agus bidh iadsan na shluagh dha, 's bidh Dia fhèin maille riutha agus na Dhia dhaibh. Agus tiormaichidh Dia gach deigh ron sùilean, agus cha bhi bàs ann nas mò, no bròn no èigheachd, 's cha bhi pian ann nas mò, oir chaidh na ciad nithean thairis. Agus mar a tha e ag ràdh an sin anns an 10mh earrainn, thug e leis mi anns an Spiorad gu beinn mhòr agus àrd, agus dh'fheuch e dhomh am baile mòr sin, Ierusalem naomh, a' teachd a-nuas à nèamh o Dhia, aig an robh glòir Dhè, 's bha a shoillse cosmhail ri claich ro luachmhor, mar chlach gheaspair, soilleir mar chriostal, 's mar sin air adhart. 'S tha mar sin a' foillseachadh dhuinn tèarainteachd a' mhuinntir sin a tha nan luchd-àiteachaidh dhan a' bhaile. Agus 's e sin an fheadhainn a th' ann an seo ann am Philadelphia, mar a th' againn ann an seo ann an Steòrnabhagh, gun a dh'fhosgail e fhèin doras, 's a dh'fhosgail doras ar cridhe mar an ceudna. Gun robh e beannachadh dhuinn a bhith meòrachadh air fhacal, agus crìochnaichidh sinn le bhith a' seinn a Chaoimh Chliù anns an t-seachdamh salm thairis air an 60. Seachdamh salm thairis air an 60 aig an toiseach, Psalm 67. Gun dèanadh Dia mòr-thròcair oirnn 's ar beannachadh a ghnàth, is togadh e gu gràsmhor oirnn dealradh a ghnùis gu bràth, chum fios do shlighe a bhith gu fìor 's gach uile thìr air bith, 's iomradh air do shlàinte chaoimh measg fhìneacha fa leth. Seo an doras a tha fosgailte dhuinn fhathast, a bhith ann an seirbheis an Tighearna, le ròn agus le ùrnaigh, gum bi fios aig gach sluagh air bith air slighean fìor Dhè. Na dhearain sin gun dèanadh Dia mòr-thròcair oirnn 's ar beannachadh a ghnàth. Nise, gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, agus co-chomann an Spioraid Naoimh maille ribh uile, à seo a-mach agus gu bràth. Amen.